Ces hnub no diav nam thiab no Xan nkawd tuaj si na. Xan loj lawm na ne. Xan loj lawm na. No Xan thiab diav nam nkawd mus si tod, nkawd mus caij dinosaur. Mus caij dinosaur tiag. Tam sim no na, caij dinosaur. Ha, neb caij dinosaur los? Ua, dinosaur loj tiag. Ha, ab mus, ab mus maj mam, maj mam. Ab mus los? Ab nyuag mus no. Ntshe ab mus no. Ab nqis. Los ntawd lawm tiag ne, khob plas lawm, khob khob tso. Yog khiav tod lawm tiag. Khiav tod lawm. Tam tseeb. Nce saud, nce ua si saud ntag na, chim no na. Lawv muaj ib lub nce theem ntaiv ntawm no. Nce ua si saud lawm. Nce saum no. Yuav mus ua si hauv no ntag. Ua tau. Na, tod. Ok. Wow, no xav yuav los, yuav xav yuav los. Tsis txhob muab taub hau ne, muab ko taw, ko taw xwb. Ok, good job. Los, vwm no. Zoo siab tiag yog. Tsis rov qab mus si rau thiab. Baby yuav los, ntshe ntag. Tab tom ua si ntawd. Rov qab los ua si qhov qub no thiab lawm, heev tiag tiag. Nws khiav tau thiab. Ua si lom zem tiag tiag. Koj tsis mus ua vam vias na? Ha, ua si koj xwb. Yus coj nej mus ua vam vias na. Koj puas txawj mus qhov koj mas? Txawj los? Sab sab. Mus tsis laib li puas yog? Ne, tsis tuaj xyaum ne. Xyaum thiaj ua tau, maj mam xyaum. Maj mam xyaum ib theem ob theem dhia, ib theem ob theem dhia ua thaum twg koj muaj zog koj mam mus deb deb na. Yog no Xan mas khiav heev tiag tiag. Nce ntaiv mas heev tiag tiag, nrawm tiag tiag. Saib mas. No Xan nce lawm lauj. No Xan nce saud lawm. Ua tod lawm ntag no, yuav mus nkag lub qhov ntsuab tom no na. Yuav mus nkag qhov ntsuab tom no. Tus nyab baby nyob ntawd txhob rawm los na, baby nyob ntawd na. Yeah, hi. How are you? Yeah, baby is here. Yeah, lovely baby. Okay. Nice job. Yeah. Beautiful. Ok. Ok los, no Xan los los? No Xan los los? Ok, come on, come here. No Xan los saib. No los. Tsuag los, baby los lawm, tsuag tsuag. Tsuag los no no. Come. No no no, tsam baby los lawm os. Tsuag tsuag. A sab no. Los. Ua keej tas. Baby. Yes, yes, yes. Oh, come on, another baby here. Yes. Yuav caij tus no los lawm. Nrawm tiag tiag tsis los. Khiav mus si tod thiab. Khiav mus si tod. Sib lom zem tag. Sib lom zem tag. Tus no tus theem ntaiv na. Los, ua vam vias peb. Mus ua vam vias tod, mus ua vam vias. Twg? Tus twg? Tus no, tus koj yuav tus dinosaur as, fossil as. Fossil dinosaur los? Wow, nws pom tus fossil dinosaur no. Saib seb nws nce rov qab saud thiab tiag. Ua si heev tiag tiag. Ua qhov twg? Yuav mus nram no los? Yuav mus nram no los? Mus dab tsi? Caij dinosaur los? Na nws mus caij dinosaur. Ua tus koj xaus thiab. Wow, khiav heev tsis heev li. Pab mus caij vaj vias yom. Iab na. Yus pem no thiab lauj. Nce saud lawm. Nce mas heev tiag tiag, nyiam nco nce qhov no nkaus xwb. Nce saud. Tam sim puag no lawm, hauv lub qhov ntag lauj. Yuav mus ua si ntag lauj. Maj mam na, muaj tus me npis nrad kom nws ntsia. Maj mam maj mam. Txhob tsoo me npis na. Heev tiag, zoo siab tau dhia yuav xwb tam sim no na. Dhia yuav xwb lauj. Saud lawm thiab. Maj tas tas. Noj tas nkauj no xwb. Nkauj no xwb.